Geduna ya Yaubada Isalaela yo fapulodi. Laugagayo au heasisiedi oya Sinai au gela ahalei. Yaubada abe i hoyaimiu au lau aigwala dobunayai, teme Keinan. Gahu piana hewamiuyai yo lau Keinan au lauwatai. Yaubada yo aigwala Abalaham, Isako yo Yakobo, hinage yo aigwala dobuna yo fenedi adi isi mulita. Yo hinage so mia boludi neehe, so waleidi Kananatis. Kananatis ate Yaubada ti fadebasahei yo ti awaabiyei. Yaubada Isalaela yo fapulodi. Tabe au itelau Kananatis ye aigwala tano, tabe au laoma esega yo au nahilau. Edi oitau au faheayadi, ena au awaabi, abe au fadebasaheidi, na au nuafuyegu. Huyana Isalaela so bwale Kanana siganayai, Mose lohelohea saudoidoi luaga yo abidi Isalaela adi susu luhadiyai. Na yo fapulodi, au lau au kaikewa tanona au uitei, teme aisana abe neehe. Yo hinage au kaikewaidi Kanana au itedi, so kadili o so hogohogo. Lohelohea saudoidoi luaga so lau Kanana, dei 40 na so fuyoma. Lawa so fapulodi nee tanona yo guyau na ginauli taudi. Taukaikewa saudoidoi so fapulodi nee miagaina lawadi so kadili na so lai. Tabe ta elifa aheaidi, wanana abe ti tolelidieda na ti aitalaeda. Neehe Keileb na Iosepa yo hinage haidadi luaga taukaikewa so pulo, wanana Kanana lawadi agadi so lofa na so kadidili, gonowana abe ta aitalaedi. Yaubada abe eda i hugalai. Aboga lawa ate ti atailau Keileb na Iosepa gadiyai. So gahe Moses na Eloni gadiyai, na so pulo, hidohana be wo lea mai dobu heaheayanayai? Ikawa ai mia Ijipiyai aga ti aitohayemai ihalayai, na afalahu mai yo afanatu mai ti abidi edi taupaisowa. Lawa so fanuha idoge taniwaga faufauna abe i hoyaidi ti fuyo Ijip. Yaubada yo gahe heayana yo lau oigogo gwaunayai. Yaubada yo pulo, paana akawayagalaiegu. Lawa mahudoim abe au fuyo lau yabayababa balabala gaibu. Iyamo Yosep na Keileb lawa sai ena bolima 20 abe neehe imat na ate gonowana i lau aigwala dobuna. Huyana Isalaela lawadi so atai, baaya so ginauli nuadi so heaya. Edi ihala gapoladi so abidi na so lau Keinen lawadi mafaidadi so hugalai. Mose yo fapulodi, paana ate Yaubada mahidadi. Ate ti ataatailau Yaubada ganayai. Huyana Fero yo failoiyei so Mose yo ginauli na yo kaipate benage i tohai. Mose yo gela yo lau pilaa benage abe i awasi Fero ana hewahewali lisidiyai. Mose yo fafuyo sipisipi tau itaitawata dobu pitapitalinayai, Ijip boliboli yababanayai. Meagainayai tinee yo fai na afanatuna luaga. Lahai esega Mose sipisipi yo itaitawata na oyagi alaalana pilaayai yo ita. Ini moho pilaana gee i ala faini. Mose yo sigilau na yo kaikaikewa komakomani. Yo mahano lau oyagi alaalanayai na Yaubada alinana yopoge. Mose, am ahesumasuma ubiafahidi. Meagai fafatabunayai wo mwaimwaito. Yaubada yopoge, Mose, egu lawa ye itadi. So abi fafaheayadi. Egu lawa Isalaela ye itadi Ijipiyai so abi matemate. Be ulau Fero uita na uabi fahidi. Huyanayai afa wahadi Aberaham, Aisaki yo Yakobo ye pulo fasunumadi edi tano wata Kenan. Waidi aga abe ti abi. Mose yo lau bayada. Som abe lawa tisibai wata sai yo fatamaligu. Som abe ya fapulodi. Yaubada yopoge, yau sai wata lawanina yau. Ufapulodi. Yau sai yo fatamaligu lisimiuyai. Hinage ufapulodi. Yau wata Yehowa. Adi mumuga Aberaham, Isako yo Yakobo edi Yaubada. Waidi wata hesagu miamia fahina, ge ana siga. Mose yo asabu na ge e ilau Fero lisina. Paana yo sibai ge e gonowana i pulo komakomani. Be Yaubada Mose faletana yo fatamali ilau isaguhi. Hesana wata Eron. Yaubada Mose yo Eron yo fapulodi wata Fero abe nuwana abe ipo iduma hidohana Isalaela i abi afuledi.